Tsaw htum ai Hpan Madu Karai Kasang a lam woi ya hte, dai ning 2020 ning August shata bat 3 ngu na laban shani ang ai Chyum laika masat nhtoi nawku hpawng a online mungga hpe Bethela buga hpung kaw nna htawn tsun shabra ai hku nna, anhte hpung masha ni hte hkrum shaga lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Chyum laika nhtoi byin wa ai lam hte seng na kadun mi labau hkai ga nga yang, lai wa sai 1800 ning daram hta, England mungdan e Mary Jones ngu ai asak 16 ning re ai mahkawn ma gaw shi bungli galaw nna, lu la ai shabri shabrai hte mai 25 tsan ai hpung up wa nga ai mare de hkawm sa nna, Chyum laika sa mari ai. Hpung up wa kaw du yang, Chyum laika buk ma mat sai, nga nna hkap tsun ai shaloi, grai myit makun sa wa ai shayi sha gaw dai kaw, nep mi prwi hte rai nna hpung up wa man e hkrap dan ai hte, hpung up wa e, langai sha pyi n ngam sani nga akroi anoi hpyi lajin ai majaw, hpung up wa grai matsan dum ai hte, shi a Chyum laika nan hpe Mary Jones hpe dut ya dat ai mabyin byin lai wa sai. Ndai mabyin hta lakap nna hpung up sara gaw, ga dai ni mungkan ting e Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe ndai daram hpang gara nga a hka, nga nna shi gaw seng ang ai sasana ginjaw ni hpang de tsun dan nhtawm, Chyum laika hpe mungkan ting alaw alam dip shabra nna, masha shagu Karai Kasang a mungga hpe lu la mu ga, ngu ai yaw shada hte, 1801 ning hta Inglik mungdan na Chyum laika hpung hpe hpaw hpang dat masai re. Dai aten kaw nna, mungkan ting gaw shaning shagu August shata bat 3 ngu na laban nhtoi hpe Chyum laika masat nhtoi ngu masat nhtawm, alak mi nawku lamang ni hkyen lajang ai, mungga ni alak mi hkyen lajang na htawn tsun ai hte, mungkan ting de Chyum laika shabra lu ga matu mara, hpung masha ni sak jaw ai alu ni hte Chyum laika dip shabra rai nna, dai ni du hkra, Chyum laika hpe shabra ai mungkan mungdan shara shagu hta Chyum laika hpung ngu ai hpaw tawn da nna, galaw hpang wa nga ai. Dai ning, anhte Bethela buga hpung hta e Chyum laika masat nhtoi mungga htawn tsun lu ai majaw, program hta bang ya ai hpung up sara hte hpung komiti ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Dai ning na mungga hpe Chyum laika shara masum na hti nna htawn tsun na re ai. Shawng nnan na Chyum laika gaw, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24, ndai nye a ga na nna, hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Lahkawng ngu na Chyum ga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 14, dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai. Sum ngu na Chyum ga gaw, Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 15 hte 16 kaw na re ai. Ya kaw nna ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai. Kaning rai nme law, mayam gaw madu galaw ai amu hpe n chye wu ai. Nanhte hpe jinghku she ngai ngu na made ai. Nye Wa kaw na ngai na la ai hte yawng, ngai nanhte hpe chye shangun masade ai. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a amying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Ndai Chyum ga masum hta mahta nna, dai ning na Chyum laika masat nhtoi mungga ga baw hpe, Karai mungga hkan sa hkrang shapraw nna lu la ai ahkang aya ngu ai ga baw hte, jawm myit yu ga, ngu nna, nu wa hpung masha ni hpe saw lajin mayu ai law. Dai ning na Chyum laika nhtoi, masat laban ten hta, daru magam atsam rawng ai Karai mungga hpe hkan shatup yang, Hkristu lu la ai ahkang aya ni hpe anhte mung lu la mai ai lam hpe jawm sharin la yu ga. Kawa Karai Kasang ap ya dat ai ahkang aya mahkra hte, Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 15, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 18 hte, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, dinghta mungkan de du sa sai. Shi a matsun maroi mungga, Chyum laika hpe hkan sa hkrang shapraw lu ai ni gaw, shi hkam la ai ahkang aya ni mahkra hpe lu la na re ai. Dai ahkang aya ni gaw, langai, Madu tai lu ai ahkang aya. Chyum laika, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 14, 15. Madu Yesu Hkristu gaw shi nan shangun ma shing n rai, mayam n lu timung, shangun ma shing n rai, mayam a amu atsawm sha chye nga ai hpe kasi madun dan nga ai. Mi hku tsun ga nga yang, shangun ma bungli n chye ai wa gaw Madu n tai lu ai. Chyare bungli atsawm sha n chye galaw ai wa gaw, awng n dang ai manager kaba n tai lu ai. Hkauna bungli hpe atsawm sha n chye galaw ai wa gaw, ja kat ai asi hpe n di sha lu ai. Dut sha amu hpe atsawm sha n chye galaw ai wa gaw, kaga lauban n tai wa lu ai. Chyum laika hpe atsawm sha hti hkaja, sumru, shaman shakyang ai lam n nga ai sha, degree janmau gade kahtap lu da ai wa rai timung, hpung masha ni hpe wenyi mungga lusha kaja jaw sha lu ai hpung woi kaja n byin wa lu ai. Buga madu ni rai ga ai, nga nna anhte gade wa arawng la nga ga ai rai tim, anhte a buga hpe madu lu ai ahkang aya hpe anhte a lata hta n jum da lu ga ai majaw, dai ni du hkra hpyen hprawng yen hkawm rai ra nga ga ai. Dai hta grau ai gaw, Karai mungga hta, tinang shang lawm nga ai nawku hpung hta mung sadi n dung n hkan n sa ai a majaw, Karai Kasang ga sadi jaw da ai mungdan hpe n shang madu la lu mat ai sha, nam mali kata na hkrun lam hta ngam kau da ai hkrum na hpe grai hkrit tsang ra nga ga ai law. Lahkawng ngu na ahkang aya gaw, sara tai lu ai ahkang aya re ai. Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 13. Yesu gaw degree janmau n lu ai rai tim, shi hpe sara ngu nna hkungga shagrau tsun shaga ma ai. Tinang hkum tinang sara ngu nna tsun la ai hta, ga masha ni e sara ngu nna tsun shaga hkrum ai gaw grau manu dan nga ai. Yesu hpe shingkang shingwang grai kaba ai Hparishe langai mi rai nga ai Nikodi, Yuda up hkang hpung hta lawm ai Nikodi, tsaw dik ai Yuda tara dawdan hpung, Sanhedrin hta lawm ai Nikodi daram, arawng aya kaba ai wa, Yesu hpe sara ngu nna hkungga shagrau tsun shaga ai gaw, grai kaba ai ahkang aya nan rai nga sai. Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 2. Nikodi gaw Yesu hkaw tsun ai sharin shaga ai lam ni hte galaw dan ai mauhpa magam bungli ni hpe yu nna, Yesu gaw gaja wa teng sha sara ngu nna masat shagrau ging ai wa re ai hpe chye wu ai. Dai ni na aten hta anhte bungli dap amyu myu hta sara mying gun nna galaw nga ai ni law law nga nga ga ai. Dai sara ni gaw shanhte woi awn nga ai bungli dap hpe gaja wa kung kyang ai atsam hte awng dang hkra galaw lu nga ma ai kun? Myit yu hpa rai nga ai. Ebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 12 hta aten hpe tau yu yang, nanhte sara tai ram manit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta na, shawng na ga hkum hpe pyi marai langai ngai e naw sharin ya ra nga myit dai, nga ai. Anhte a asak hkrung lam hta na gara lamang hta mung, dai zawn jawng ma sha atai nga saga ai kun? Yesu a sape ni gaw bungli law law hta n rai, Yesu a lam sakse hkam ai hta sak htum ai ten du hkra, sara kaja ni tai nga ma ai. Masum ngu na ahkang aya gaw, shamai shatsai ya lu ai ahkang aya. Mahte a laika daw kaba 8, daw kaji 13, Marku a laika daw kaba 6, daw kaji 56 hta rawng ai mungga hpe lakap da ai re. Dai mungga hkrang shapraw let du sa ai Yesu gaw, tsi tawng tsi hkyep mi mung n lu tim, hkumhkrang machyi makaw ana amyu myu hte myit ana ni hpe shamai shatsai ya lu ai wa re. Yesu gaw tsi sara kaba sha n rai, shi nan tsi tawng nan rai nga lu ai. Luka laika daw kaba 4, daw kaji 40 hte 41. Tsi tawng re ai Yesu hpe lu sai anhte mung, machyi ai ni hpe shamai ya lu ai. Kasa laika daw kaba 3, daw kaji 6. Myit ru myit tsang hkrum nna, nang kaw sa hkrum shaga ai hpunau wa hpe, myit sim myit sa ai hte bai nhtang wa shangun lu nga ga ai kun? Na a arawn alai sat lawat ni hpe yu nna, masha ni gaw tsi sara kaba Yesu hpe mu lu nga ma ai kun? Myit hkyi lit li ai hte nawku jawng de sa du shang lawm ai wa, dai shani na la ai Karai mungga a majaw, du na bat mi tup a matu wenyi lusha kaja, myit masin tsi mawan kaja hkam la nna, myit masin ban sa hkrum ai hte, nta de bai nhtang wa lu masai kun? Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 28 hta, hkyi ba la na lit li ai ni, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na nga ai. COVID-19 ana hpe tsi shamai lu ai, tsi mawan hpe lu galaw shapraw sai. Rai tim, shawa masha hpe tsi shamai lu na matu gaw, 2020 ning, shaning htum hta she lu galaw shapraw na re ai, nga nna, shiga dap ni tsun shapraw nga ma ai. Tsi galaw shapraw lu ai aten du hkra, shani shagu si htum ma wa nga ai ni hpe, hpa baw tsi mawan hte kadai tsi sara kaba wa tsi shamai lu na rai nga a ta? Ndai daram hkrit tsang hpa si htum ana zinli hpe galaw shapraw dat gwi ai mungdan masha ni a myit ana hpe gaw, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkringhkraw hte laswi lasa hpe mung, dinghkren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw mawn ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai, Hebre 4:15, Hebre 4:12 ngu ai Karai Kasang a mungga hte sha tsi shamai ya lu nga ai. Hkrit hpa ana zinli amyu myu hte n hkru n kaja ai kasu kabrawng lam hpe woi galaw shapraw dat ai masha ni a myit ana yawng hpe tsi shamai ya lu ai gaw, daru magam atsam marai hte hpring tsup ai Karai mungga nan she rai nga ai. Dai mungga hpe hkan sa shatup shadik ai ni yawng, shamai shatsai ya lu ai tsi du kaba ahkang aya hpe hkam la lu na rai nga ai. Mali ngu na ahkang aya gaw, hkawhkam ni hkrit hkungga ai ahkang aya ngu ai re. Mahte laika daw kaba 2, daw kaji 3, 1 Timohti daw kaba 6, daw kaji 15. Yesu gaw hpyen dap n lu ai, rai tim, hkawhkam ni shi hpe grai hkrit hkungga ma ai. Shangai wa ai ten hta pyi gaw, Herod hkawhkam hte Yerusalem na ni grai hkrit kahpra nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu rai nga ai. 1 Timohti daw kaba 6, daw kaji 15. Shinggyim hkumhkrang dagraw nna, dinghta mungkan ga de du sa wa ai shaloi, masha yawng hkrit hkungga mai ai ahkang aya yawng hpe Karai Kasang gaw shi e ap ya dat sai. Dai ahkang aya ni gaw, mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw madu, madu ni a madu, hkawhkam ni a hkawhkam hte, amying ningsang yawng mayawng hta grau ai ningsang mying ni rai nga ai. Esaia daw kaba 9, daw kaji 5, Hpilipi daw kaba 2, daw kaji 11. Tsaban 18 ten hta Yesu Hkristu a ningsang mying rai nga ai, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu ngu ai Haleluya Chorus hpe hkawn shakawn dat ai shaloi, dai aten na jan n shang ai mungdan ngu ai British a Empire hpe up ai hkaw seng wa nan rawt tsap nna, shi a janmau hpe raw kau nhtawm, hkungga shagrau wu ai. Dai ni anhte mung, Yesu zawn, Karai mungga hpe madat mara hkan sa nna, dai hte maren asak hkrung hkrang shapraw ai rai yang, kaga masha ni hkrit hkungga shagrau ai ahkang aya hpe lu la na ga ai. Nambat manga ngu na ahkang aya gaw, tawng padang lu ai ahkang aya. Dai hte seng nna, Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 33, 1 Yawhan daw kaba 5, daw kaji 4 rawng ai chyum ga hpe lakap nna, bai jawm sharin la yu ga. Madu Yesu gaw hpyen majan langai mi hpe mung gasat dang yu ai wa n re, rai tim shi gaw mungkan hpe dang kau ai wa re ai. Yawhan 16, daw kaji 33. Yesu gasat ai majan gaw wenyi majan, Karai mungga majan, tengman ai sharin shaga lam majan ni rai nna, dai majan ni hpe dang na matu sumsing tingnyang hpe raw sharun kau da, shinggyim hkrang dagraw la, mayam a ahpraw nsam hpe sumraw la nna, wudang hta e yubak masha yawng a gawng malai si hkam ai hte, shi hpe kamsham ai ni yawng hpe padang ninglaw jaw ya ai wa re ai. Yawhan 5, daw kaji 4. Kawa Karai Kasang shi hpe shangun dat ai amu hpe padang ninglaw hte shangut da lu ai wa re ai. Yawhan a laika daw kaba 19, daw kaji 30. Dai ni anhte gasat nga ai wenyi majan hpe awng dang lu na matu, ladat kaja amyu myu shaw ra nga ga ai. Israela amyu masha ni, 1948 ning, May shata 14 ya shani, shanglawt mungdan ndau dat ai kaw nna, 2006 ning du hkra rai yang, grup yin Arab mungdan kaba ni hte majan kaba shi lang gasat hkat ma ai. Shi lang tup Israela amyu masha ni sha dang la ma ai. Ndai zawn awng padang ni lu la ai gaw, shanhte a majan gasat ladat ni a majaw rai nga ai. Dai ladat ni gaw, A hta, tinang a lamu ga hta majan galoi n baw ai, B ngu na hta, shawng htim gasat lu ai, C ngu na hta, hpyen wa a lamu ga law law hpe lawan ladan gasat dagup mat wa lu ai, D ngu na hta, aten kadun laman majan hpe padang dip shangut la lu ai, E ngu na hta, hpyen wa a lamu ga law law hpe gasat dagup la lu ai hpang she, htingram ga shaga na, ngu ai ladat ni rai nga ai. Dai ni anhte mungdan kata e gasat ai majan ni hta, tinang lamu ga hpe yen kau da ra ra re ai sha n-ga, majan chyinghkraw mung grai galu mat sai. Nu wa ni e, mung masha ni a sum machyi ai lam n dang tsun hkra law la mat sai. Hpa baw ladat hta ra ai kun? Shing n rai, masa hpe sha aten shama tsun jahta nga nna, tatut hkrang shapraw ai ladat ni hta gawng kya nga ai kun? Karai jaw ai ga baw, 2010 ning KBC a ga baw rai nga ai, anhte a awng padang, Yehowa Karai Kasang ngu ai hpe, n-gup aga hte sha tsun garu nga nna, Karai jaw ai padang lam ahkang aya ni hpe alang lang tat sum kau nga ga ai kun? Sung sung myit yu hpa rai nga ai. Padang lam jaw ya lu ai ladat ningnan hpe Karai wa hte rau sawk tam hkrang shapraw rai ra nga saga ai. Satan hpyen hpe shara yen kau da da re ai lam hpe matut nna, n galaw saga. Hpungdim hku nna, dai ning 2020 ning, Chyum laika nhtoi masat laban kaw nna, Karai mungga hpe azin ayang hti hkaja hkan sa shadik shatup ai a majaw, daru magam atsam kaba hte hpring ai Karai mungga e jaw ya ai, madu tai lu ai ahkang aya, sara tai lu ai ahkang aya, shamai shatsai ya lu ai ahkang aya, hkawhkam ni hkrit hkungga ai ahkang aya hte, awng padang lu ai ahkang aya ni hpe hkam la lu ai buga hpung masha ni tai wa myit ga law, ngu nna mungga hpe hpungdim dat sai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nu ga law. Anhte kyu hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi de bai dep hkap lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn ga ai law. Madu a bau sin ai makau maga lanu lahku ai chyeju hta lani hte lani anhte ngwipyaw ai hte, kabu gara ai hte, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai. Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai zawn, mungkan ting kap ra nga ai ana zinli a marang e, nawku Htingnu ni hta anhte wu wu di di n nawku lu ai, shata 4 jan, shata 5 de rai mat wa sai. Rai timung, ndai aten du hkra, Madu anhte hpe matsan dum ai, hkam jan lu na atsam chyeju jaw ai, lani hte lani ngwipyaw ai hte tawt lai lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Anhte hta e yak hkak ai, kyindut ai lam ni nga ai, rai timung, hkam jan lu na atsam chyeju Madu anhte hpe jaw ya ai hte, ndai aten du hkra ning rai nna, anhte ndai ganghkau shiga hku nna rai timung, Madu hpe nawku daw jau lu ga ai, rau sha akyu hpyi la lu ga ai, chyeju dum nga ga ai re. Matut nna mung Madu a matsan dum ai chyeju, makawp maga ai chyeju, lanu lahku ai chyeju anhte hta hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi myit, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna, chyeju jaw ya myit ga, hpyi nem lajin ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte langai hte langai gaw lani hte lani, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta shim lum ai hku anhte hkawm sa lu ga ai. Ngwipyaw ai chyeju anhte hkam la lu ai. Matut nna mung hkam jan lu na atsam chyeju anhte hpe kahtap nna naw shaman ya myit. Ndai ru yak ai, kyindut ai aten hpe angwi apyaw anhte tawt lai let, lam shagu hta Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang naw hkam la lu u ga, Wa kaw kyu ara hpyi nem nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, lanam ka-ang de anhte du mat saga ai. Shawng shaning hkan na zawn laja lana re ai machyi makaw anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra ai majaw mung, chyeju dum ga ai. Matut na mung Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku lam madun let, anhte hta e n hkam n jan lu nna, laja lana re ai machyi makaw ali awaw ana ahkya n du n pru u ga mung, Madu matut nna makawp maga la myit. Madu a shim lum ai chyeju shingnip hta ngwipyaw ai hte anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai re. Wa Karai Kasang e, ma ni, lahta tsang ni, jawng dung hpaji sharin magang sai, ngwipyaw kabu gara hte sharin achyin hkam la lu mu ga, Madu lam madun myit. Ya kaji pang ni mung hpawt ni hpawt din jawng hpaw wa na rai sai. Wa Karai Kasang e angwi apyaw sha jawng hpaw lu na ahkaw ahkang Madu anhte hpe lam madun myit. Ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit ga, akyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e, ning re lanam ka-ang hkying dan ladaw hta, anhte kaw e dun yup ra kaw machyu nna machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni law law nga ai. Langai hte langai hpe mung Madu mada mara ya myit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. N hkam n jan lu ai machyi makaw ali awaw kadai kaw mung n du n pru u ga, ya byin hkrum hkra nga ai ali awaw ana ahkya machyi makaw hpe mung hkam jan lu na atsam chyeju hkam la let kau nna, Madu a mauhpa chyeju naw hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit ga, akyu ara hpyi nem ga ai. Ning rai na, anhte buga hpung masha ni nkau mi, sumtsaw sumtsan de, dinghku hpe tam jaw tam ya bau maka ra ai majaw, magam bungli myit mang galaw hkawm sa nga ai ni nga ma ai. Lanam ten ladaw hta rai timung, nta de n lu wa, n lu hkring rai nga ai ni hpe mung anhte myit dum ga ai. Shanhte du nga ai shara, shanhte galaw nga ai bungli yingam hta, ngwipyaw kabu gara hte galaw gun hpai lu mu ga, awng dang kabu gara shaman chyeju mung kahtap nna hkam la lu mu ga, lam shagu hta Madu bausin makawp maga lanu lahku nna, shaman ya myit, chyeju jaw ya myit. Lanam zindam lamu marang law ai hkying dan ladaw hta aru ayak dingbai dingna kadai hta mung n du n pru n hkrum n hkra u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Iwawn hkauhting hkauna galaw ai hpung masha ni mung, nli laili jahkrat nna shadut da lu sai. Wa Karai Kasang e, htuk manu ai du hkra ladaw anhte hpe shabyin ya na kaja wa ja kat ai nsi naisi, dan la shu la lu ai mangai ten du hkra, kabu gara ngwipyaw ai chyeju hkam la lu u ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai re, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, kaji ai ma ni a matu, ma shalet jawng ni anhte hpaw mayu ga ai rai timung, dai ni du teng, garai n lu hpaw ai. Ma ni mung tinang a dum nta kaw kanu kawa ni hte htep lahti nga nna, grau nna hkam kaja ai hte, ngwipyaw galu kaba wa lu mu ga. Madu lam madun myit, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Sumtsaw sumtsan de du nga ai hpung masha ni hpe mung anhte akyu hpyi myit dum nga ga ai re. Sumtsaw sumtsan de du nga ai ni hta mung, maigan ga de ndai ana zinli grau nna sawng ai zawn re hpe anhte na lu, shiga ni hta mu lu nga ga ai. Ning re ai ana ahkya zinli zindam shanhte kaw n du n pru n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu bawsin makawp maga lanu lahku nna, lam madun la myit, chyeju jaw ya myit. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi gaw, Chyum laika masat laban re. Karai a mungga mungkan ting chyam ra wa lu u ga, Chyum laika hpung ni hku nna shakut shaja nga ai hte maren, shanhte a shakut shaja ai magam bungli ni hta Madu a lam madun ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju wunli ni matut nna hkam la lu mu ga, mungkan ting hta Karai a mungga chyam ra nna, Madu a mungga nhtoi hpe mungkan masha yawng mu la lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Karai Kasang wa matut nna shaman ya rit. Ning rai nna, Chyum laika hpung ni hku nna ndai zawn, mungkan ting mungga chyam bra hkra shanhte galaw nga ai sasana magam bungli ni hta mung, aru ayak dingbai dingna n hkrum n hkra ai, ngwipyaw kabu gara awng dang ai hte galaw lu mu ga. Madu mada mara ya myit ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang hpe jahkum tsup shaman ya rit. Dai ni ndai mungga ni hpe na la, hkam la, rai nga ai hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju, kahtap na hkam la lu u ga, Madu shaman ya rit. Madu matut na anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bawsin makawp maga lanu lahku lam woi nga ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ram wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, mungkan a nhtoi rai nga ai dai Madu hpe mungkan ga de shangun dat nna, Madu a tsawra ai myit, Madu a mungga nhtoi hpe anhte hpe soi shadang ya ai. Hpan da Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni chyoi pra ban sa laban nhtoi hta Madu hpe rau nawku daw jau hpung a hpung masha ji nban yawng hkra ntsa e mung, dai ni ndai mungga hpe na la nga ai hpung masha ni yawng mayawng hte a ntsa e mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun mali ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.